Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Dej loj tas zog na, kuv coj peb sawv daws los mus saib dej na. Tej vaj pob kws tim no ces yeej nyab qaug tag na. Los mus rau nram no, tej no ib txhiab ib txhis dej yeej los mus tsis txog, yeej nce tsis nto tej no hlo li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, dej loj tiag tiag na, kob nag no ua tau txaus ntshai tshaj plaws li na. Cuag tej pas dej cuag pas hiav txwv lawm xwb na. Peb sib cog mus ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tau txaus ntshai kawg kiag li, cov thiaj li nyob rau ib ruam kev tom no ces yeej los mus tsis laib hlo li na. Txaus ntshai tshaj plaws li, kob nag los ib hnub ib hmo nag hmo ntawd na. Cuav liaj ces tshuav tej siab zoj siab zoj no xwb na, uas thiaj li nyab tsis tau xwb os. Nov rau nrad lub nras no nws yog ob tswv liaj nyob rau hauv na. Nws muaj yog 1 hais taj 5 nkaus na, lub liaj no na. Tab sis ib tsoom phooj ywg sawv daws, yeej tsis muaj nplej li na. Zeg no ces pom me me li no xwb na, tej ntsis nplej, cov nplej no yeej zoo khuav nkaus li thiab, cog tau ib hlis ntau no. Tab sis mas kob nag no los muab nyab du lug li no na. Ntawm qhov muag ploj ntawd rau nrad nws yog muaj ib tug dej loj loj los tshuam rau nrad thiab ces nws los mus sib nraus na, nws los mus sib nraus sib tshuam nrad thiaj li tau ua tau teev tuaj rau pem no, ua tau txaus ntshai tas zog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus tswv liaj no tuaj saib lub liaj no ces yeej khuav quaj tas zog li lawm na. Lub liaj no muab ntsia cov dej nyab no kuj yog nyab siab kwv yees li ntawm txij taub hau nkaus na. Lub liaj no nws ua ib lub qhov zawj qis qis rau hauv lawm os. Txaus ntshai tas zog li os. Tshuav tej siab zoj siab zoj no xwb, lub no pem neej yog liaj tag nrho na. Qhov ntawd ntab ntawd rau sab tid ces yog mus rau tim lub taj laj Nas Nyoos na, nyob rau Moos Kham no na. Xyoo no yog xyoo paj vaj xaj uas tau pom dej loj, yog thawj zaug uas nyob rau sim neej tam sim no. Coj nej los saib qhov no ib pliag peb ho yuav mus saib rau nram tus nab mab na. Tus nab mab tus no yog tus nab tias na, tus nab tias xwb xa maj loj npaum li no. Dhau mus rau nrad tus nab mab nrad, tus no mas yog daj xwb os, tus nab mab nrad mas tej zaum yog liab na. Tus nrad mas tus xim yuav ua xim ntshav na. Tus nrad mas ntshe tseem loj tshaj tus no. Tsoom phooj ywg sawv daws na, txaus rhiab txaus ntshai tshaj plaws. Txaus ntshai kawg. Kuv coj nej los saib li no xwb na, lub nram liaj no ua tau raug nyab dej loj tshaj plaws nyob rau xyoo no, txhua niaj txhua xyoo raug nyab thiab los tsuas yog nyab ib nrab puag nram puab ntug kwj deg nrad nkaus xwb os. Tab sis xyoo no nyab du lug zoo tag nkaus li tus niam dej Nab Khoom nkaus lawm xwb ntag na. Ntsia qhov no na, yeej tsis yog tej dej me no dog dig hlo li lawm, ntsia lub sij hawm no na. Kuv coj nej los saib no xwb na, peb mus saib tus nab mab nrad na, nyab zej nyab zos nyab nplog tag li no na, hnov cov neeg dhau kev tau tham uas tau hnov li ntawd xwb, kuj tsis tau pom thiab, tiam sis kuv yuav coj nej peb mus saib ua ke na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yeej tsis yog nab mab li na na. Nyob rau Moos Kham no tus dej no yog tus niam dej loj tshaj plaws thiab tiag, tiam sis mas txhua niaj txhua xyoo nyob tau ntau pua ntau txhiab xyoo dhau los no yeej tsis muaj ib zaug uas yuav luaj no hlo li no na. Tsoom niam txiv los tsuas uas cov laus laus neeg los hais li ntawd na, yeej tsis muaj ib zaug uas dej yuav luaj no ib sim neej. Xyoo no uas yog thawj zaug uas yog zaum paj vaj xaj uas tus nab mab no tau loj tshaj plaws, yam tsis txaus ntseeg hlo li. Tsam no ces yeej yog Nab Khoom lawm xwb na, yeej tsis yog nab mab li na. Loj tshaj plaws li tiag, yeej tsis dag li tsoom phooj ywg. Ib tsoom niam tsoom txiv, tus hlob tus yau, txhua leej txhua tus na, nyob rau peb Xias Khuam no yeej tsis muaj dej loj, tiam sis xyoo no yuav muaj dej loj, peb yuav pom dej loj na. Muaj ob tug nyuj nyob rau puag tim ntug dej puag tim lub tsev puag tid na. Yog hais tias cov tswv tsis tuaj cab ces tej zaum ob tug nyuj ntawd ces yeej kawg mus ua zaj quav xwb xwb li ntag na. Yeej tsis txaus ntseeg li tsoom phooj ywg, txaus ntshai tiag tiag li na. Npaum li no na, Xov xwm tawm tshiab xyoo 2019 lub 8 hli ntuj vas thib 4 na. Loj tiag tiag. Peb cia kuv muab rub los ze ze peb saib ob tug nyuj tim soj. Ntawm na ob tug nyuj na, ntawm ob tug nyuj nyob ntawd rau tod nws yog ib lub nras liaj thiab na. Nws yog ib lub nras liaj ib lub vaj uas tseem dav kawg nkaus li ces qhov ntawm ob tug nyuj nyob ntawd yog qhov siab zog. Ho ntawd los rau tom no ces yog plawv dej lawm xwb na. Cov tswv tsis muaj peev xwm yuav tuaj mus tshem tau ob tug nyuj ntawd hlo li lawm na. Ob tug nyuj ntawd ces yeej kawg ua zaj quav xwb xwb thiaj tag. Dej loj tiag tiag. Loj tiag tiag yeej tsis txaus ntseeg li. Ntu no rau nrad yog ntu uas deb deb thiab dav dav nyab tej uas nras liaj tej uas tiaj pob kws na, pob kws zoo tas siab nrho na. Tab tom uas txhawv ziab paj tshawm dawb paug ntag pob kws tab sis dej muab nyab ua ploj ib txhia lawm na. Ho tej liaj no tej no yeej yog nras liaj nkaus xwb. Plawv dej yog nyob rau puag tom ntej tom no na. Plawv dej nyob rau puag tom ntej qhov uas ntws ceev ceev tod. Dej loj tiag tiag. Xyoo no yog thawj zaug uas tau pom dej loj, yog tus niam dej Nab Mab no na. Loj tshaj plaws.